Dzień dobry, Adriano. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Za chwilę zrobimy sesję, do której pytania ułożył nasz widz, a sesja nosi tytuł Niebo. Ułóż się wygodnie. Policzę teraz od 1 do 3. A kiedy będę liczyć, połączysz się z pojęciem niebo. 1, 2, 3. Sprawdź, czym jest to nasze fizyczne niebo. Jak tego dotykam, to jest bardzo elastyczne. Można to porównać do pleksy twarde, ale jednocześnie można to lekko ugiąć. Niebo tworzy bańkę. Bańkę, w której zatrzymany jest czas i grawitacja. Mówiąc bańkę, co masz na myśli? Kopuła, która jest wokół nas. To nas otacza. Jesteśmy w środku tej przestrzeni. A jaki kształt ma ta kopuła? Po łuku idzie. Tak jak koło. Kształt koła. Okręgu. A opisz dokładnie ten kształt, dokładniej. Czy to się gdzieś zaczyna, gdzieś kończy ta kopuła? Zaczyna się i kończy się w tym samym punkcie. Nie ma początku i końca. Czyli to jest bardziej kula czy półkula? Kula, okrąg normalnie. Czy proces tworzenia nieba jest tożsamy z procesem tworzenia Matrixa? I tak i nie. Nie, dlatego, bo to jest coś innego. Bardziej to niebo jest stworzone po to, co mówiłam na początku. W tym jest jakby zamknięty czas i to jest czas z kolei też jest połączony z grawitacją. To jest bardziej z tym połączone, a tak, dlatego, że ta siatka, o której mówimy, ta matrixowa, ona jest usytuowiona jakby na tym poziomie, bądź troszeczkę w tym, bądź też za tym. Czyli to nie jest to samo? Nie, to nie jest to samo. Czy jest początek, środek i koniec nieba? Nie, nie ma czegoś takiego. Wszystko jest jednością. Czyli to jest jednolite i tożsame, tak? I jednakowe to niebo. Dokładnie tak, dokładnie tak. Ja czytam te pytania tak po kolei.
Czy środkiem naszego nieba jest biegun północny? Ale przed chwilą powiedziałaś, że nie ma czegoś takiego jak początek, środek i koniec nieba. Bo z mojej perspektywy to jakby wygląda to, co ja mówiłam kiedyś o budowie Ziemi. Jak ja to widzę, to jakby to powiedzieć, to nie jest środek, to niebo jakby było nad nami tutaj, a to jak ktoś się pyta o te bieguny, one jakby idą w tą stronę, w prawo, w lewo, a nie nad nami czy pod nami. One są po bokach jak gdyby. Tak to wygląda. Ale niebo jest też nad biegunem. Jednym i drugim, czy nie? Nie do końca. Tak, ono jest, ale w pewnej części to jakby go nie było. To tak proszę sobie wyobrazić wydmuszkę, jakby ktoś zrobił, tak? Tylko że mamy kulę i tu jest dziurka i tu jest dziurka. Tak to mniej więcej wygląda. Ale te dziurki, jakby to powiedzieć, one tam są, ale jakby to powiedzieć, nie zaburzają warstwy tej kuli, mimo że one tam są. Czyli nad biegunami nie ma tej konsystencji tego nieba, które na początku powiedziałaś. Jest trochę inna i tam na przykład nad samymi biegunami nie ma tej konsystencji tej siatki na przykład matrixowej. Tego tam nie ma. To jest wszędzie tam, gdzie my żyjemy. Tam tego po prostu nie ma. I jak ja na to patrzę, jak jest ta kula, to powiedzmy, że w tamtych miejscach tam jest inna energia i to niebo, powiedzmy, ono jest jakby cieńsze w tamtych miejscach. Ono nie jest takie samo jak ta część, która jest jakby nad nami. I jak ja to widzę, jak ja kiedyś mówiłam, że my żyjemy jakby w pniu, mówiłam o tym drzewie, to może teraz to bardziej wytłumaczę. To szkło nieba, jak my żyjemy, to tak jakbyśmy właśnie mieli te bieguny z prawej i z lewej strony, a my byśmy... proszę sobie wyobrazić na przykład pień drzewa, po którym się idzie, on tak się kręci. To tak jakby byśmy tutaj byli w tej części, jakby na tym pniu, a ta kopuła jest jakby nad nami. Albo inaczej, w środku nawet tego pnia, a ta kopuła by była nad nami. A w ten sposób, O czyli coś taki takiego mi chodzi. walec? Tak, tak, tak. I my żyjemy właśnie w tej przestrzeni tego pnia, co kiedyś mówiłam. I to niebo jest jakby nad nami, tak, tutaj. No, ono jest jakby, o tak, otacza nas dookoła, tak? A z jednej i z drugiej strony to są gałęzie i korzenie jakby, Tak, jeśli to się porównuje do drzewa. tak. Czyli z jednego bieguna i z drugiego bieguna, czyli tych otworów, można dostać się albo do korzeni, albo do gałęzi. Mhm. Czy to niebo zamyka nas w przestrzeni? Tak, zamyka nas. Zamyka, ale o to tutaj chodzi, że przez to jakby, jak to wytłumaczyć, istniejemy, tak? Bo to zamyka nas w przestrzeni, ale jest jednoznaczne, że jest jakiś czas, tak, w którym żyjemy i jest to przyciąganie, że jesteśmy w tej przestrzeni. To są bardzo dwie istotne, najbardziej istotne rzeczy w tej bańce tak naprawdę, w tym pniu. Czyli niebo tworzy warunki między innymi do tego, żebyśmy mogli tutaj Tak, żyć, w funkcjonować. ciałach fizycznych? Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. To jest część całej konstrukcji, tak, która daje życie. Czy za końcem naszego nieba są inne nieba? Ale skoro niebo nie ma końca, Inaczej, inne takie przestrzenie jak nasza, porównując do takiej tej bańki czy tej kuli, tak. są, tak? Tak, tak, ale nie to, że to jest nasza przestrzeń. To już nie jest nasza przestrzeń, to jest inna przestrzeń. Ale inna, chodzi mi o to, że to nie jest bańka w bańce, tylko nazwijmy to jak inne bańki, o. Inne bańki. A tu ta nasza przestrzeń, to drzewo i ten pień, to niebo jest w środku tego pnia? My żyjemy w środku? My jesteśmy jakby w środku tego pnia, ale to niebo jest jeszcze jakby wyżej. Nad To nie, pniem?
Tak, tak, tak. A my to Mhm. niebo widzimy? Skoro my jesteśmy w środku w pniu, a niebo jest, otacza pień. Nie jesteśmy w stanie tego fizycznie zobaczyć. To nie jest to niebo, jak widzimy gołym okiem, że coś jest niebieskie. Nie. To jest oddalone. To jest prawdziwe niebo. A to, co my widzimy, co to jest? My to nazywamy niebem. To jest jakaś konstrukcja. To jest, to co my nazywamy niebem, to bardziej przypomina ten pień, w którym żyjemy. A to prawdziwe niebo jest Wyżej. wyżej. Jest wyżej. Mhm. Ale A inaczej jeszcze powiem. Mimo, że tu mamy ten pień, który jakby my jesteśmy jakby tam w środku, tak, to mimo, że widzimy coś takiego, to daje takiego złudzenia, rozprzestrzenienia się, oddali głębi. Fizycznie nie jesteśmy zobaczyć w stanie tego, co jest tam na samej górze. Nie. Gołym okiem nie. na której samej górze? Chodzi o Chodzi to mi niebo. o to niebo, o tą kopułę całą, tą bańkę. Gołym okiem nie jesteśmy w stanie tego dostrzec. Całej tej konstrukcji. Ona jest jakby przeźroczysta. Znaczy fizycznie nie jesteśmy w stanie Nie, tego nie, dostrzec. nie, nie. To jest na poziomie energii. Tak. A te I inne jeszcze kopuły, tylko powiem, że to niebo to jest to, co ja mówiłam, że Ziemia ogólnie jest okrągła, tak? Całość, jak ktoś na to patrzy, to jest okrągłe, ale to, co powoduje, że ona jest okrągła, to są właśnie ta cała ta konstrukcja, powiedzmy, tego nieba tak naprawdę, tego czegoś okrągłego, tak jak my widzimy Ziemię. Czy jak nam przedstawiają tą Ziemię. O. powiedziałaś, że jest więcej takich kopuł. Nasza tutaj z tym niebem to jest jedna z wielu. Czy są portale między tymi kopułami, przestrzeniami? Ale chodzi o to, czy z jednego na przykład z naszych przeskoczyć w jakąś inną, o to chodzi? Tak, tak. Tak, ale te portale wtedy nie są umieszczone w samym niebie. Nie, tu nie chodzi o to. Jakby w tej strukturze nieba. Bo wyjście, to co ja mówiłam, że tak jakby takie nakłucia, czy inna forma, wyjście, wejście, to ten przepływ tej energii to jakby jest. Ale portale, żeby w samym tym niebie, czy w tej konstrukcji, tego nie ma. Portale są gdzie indziej. Ale są, tak? Nie. Bliżej na ziemi po prostu są, ale nie na tej konstrukcji nieba. W Biblii Bóg oddzielił wody pod sklepieniem i nad sklepieniem. Połącz się z pojęciem sklepienie. Czy niebo i sklepienie to jedno i to samo? Tylko inne nazwy? Tu jest zawarta w tym fragmencie, inaczej troszkę powiem, bo oglądałam tą całą scenę, tu jest zawarta w tym sformułowaniu jakby ta forma już przekształcenia Ziemi do warunków materialnych. To jest coś takiego, o to tutaj chodzi. Co masz na myśli? Że nie sama postać energetyczna Ziemi, tylko już to zagęszczenie do tej, powiedzmy, do tej materii, że jest jakby to fizyczne, tak? Mamy materię. To O sklepienie jest fizycznością jakby, o tą tak? materię jakby chodzi. Tylko sklepienie, ja bym powiedziała, że przenośnia, tutaj chodziło bardziej o to, o zagęszczenie do materii. O to tu chodzi w tym wszystkim. Że mamy materialną ziemię i my mamy ciała. A sklepienie czym jest? Dla nas. Zaraz mi się pokazuje, chodzi o to obniżenie, zagęszczenie. Sklepiło się coś. Tak, zagęściło się. To wcale nie chodzi o oddzielenie, to chodzi o zagęszczenie. Jak to się dzieje, że mamy wody pod sklepieniem i nad sklepieniem, a my widzimy gwiazdy i ciemność?
to co my widzimy, są powiedzmy konstrukcje różnego rodzaju, to my nie widzimy gołym okiem znowu tej przestrzeni, która jest jakby za niebem. To tak jakbyśmy mieli dwie konstrukcje nad sobą. Raz tego nieba, które tu widzimy, a drugą tego nieba, którego nie widzimy. To tak jakbyśmy byli w tym pniu i ten pień się kręci, obraca, tak? A to niebo jest, ta bańka jest jakby dalej. A kręcenie to jakby następowało u nas w środku, a nie na zewnątrz, na tym właściwym niebie. Nie wiem, czy dobrze odpowiedziałam, że o to tu chodziło, bo już zapomniałam pytania, ale to mi się pojawiło. Jak to się dzieje, że mamy wody pod sklepieniem i nad sklepieniem, a my widzimy gwiazdy i ciemność? Czyli sklepienie, według tego, co tutaj widziałaś, jest to proces zagęszczania energii do materii. Mhm. Czyli sklepiania się. A czym są wody? O czym tutaj Biblia mówi, mówiąc o tych wodach? Czy chodziło o energię? Właśnie chciałam to powiedzieć. No, nie odniosę się do Biblii, tylko znowu do tego, co widzę, czyli energia życia. Woda jest energią życia, energią, coś, co płynie. Teraz mi się pokazuje, jest żywe i się porusza. Czyli energia jest tutaj i energia jest tam. To chodzi o Możemy energię. tak? Tak. Możemy to tak jakby przetłumaczyć, że oddzielił energię taką od takiej. Że nie chodzi tutaj o o jakieś gwiazdy, czy o jakieś wody, fizyczne wody. Raczej chodzi o energię. O częstotliwości tej energii, że od wyższych częstotliwości oddzielił niższe częstotliwości. Oddzielono, czy oddzieliły się. Tak to można rozumieć? Można. Czyli możemy widzieć gwiazdy, możemy widzieć ciemność, nie ma to nic wspólnego z wodami. Czy są inne sklepienia? No to czyli inne sklepianie się energii. Zagęszczenia, cały wszechświat jest jakby z tego zbudowany, z innych częstotliwości. Kto nam wyświetla te gwiazdy i słońce? Konstrukcja, w której żyjemy. Konstrukcja? Co masz na myśli? Czy gwiazdy i słońce są wyświetlane? Częściowo tak, a częściowo mogą dochodzić do tego jak szkło powiększające, które odbijałoby ten wszechświat, ale tylko w jakimś tam niewielkim procencie, a reszta jest wklejona, dodatkowo jakoś tutaj zrobiona po to, no nie wiem, dla lepszego wizerunku, dla jakiegoś przekłamania, coś takiego. Dodatkowo coś. Bo inaczej widzę, jak jestem tutaj, jak wyjdę w tym pniu, a jak wyjdę poza ten pień, a oczywiście tą powiedzmy energetycznie jak wyjdę, to tutaj wszystko wygląda inaczej. Wszystko jest dużo większe. To jakby to szkło powiększające, to mówię, to jest jakby w odwrotną stronę, że pomniejsza. I na tym niebie mogą być elementy, które są pomniejszone, ale nie są całkowite. To nie jest tak, że my gołym okiem nagle widzimy cały wszechświat. Nie, to nie jest tak. Czyli to nie jest tak, że te obiekty są bardzo daleko i my widzimy je małe, malutkie? To jest, one są po prostu takie małe, pomniejszone? Ja to odbieram odwrotnie, tak? Ale też mówię, my nie widzimy wszystkich obiektów. Są dodane, no nie wiem, żebyśmy myśleli, bądź też wierzyli w to, że tak jest. Czyli to, co widzimy na niebie, to częściowo to są obiekty naturalne, Częściowo tylko, jest ale większość to jest jakiś dodatek, powiedzmy, ozdoba. Światełek. Dodatek. A gdzie jest ten projektor i kto jest jego operatorem tego dodatku?
To już jest grane automatycznie, to nie jest coś, to jest coś, co powstało razem z tworzeniem tej gęstości, powiedzmy. Matrixa? Matrixa też, ale tego zagęszczania się, nie tej energii, tylko zagęszczania się, tworzenia się tego nieba, bańki, grawitacji i czasu. Ten proces tworzenia tego nieba, bańki, grawitacji, czasu, jak on się zaczął? Dlaczego w ogóle istnieje? Powstał? Powstał to energia, po prostu powiedzmy to serce, czyli to źródło pierwotne, które powstało, wszystko te wielkie wybuchy i tak dalej. To jest energia. Najpierw była energia, która się dzieliła, wybuchało, różne energie powstawały i później energia plus jakaś inna energia plus jeszcze coś innego daje nam to zagęszczenie, tak? Większe skupiska powiedzmy energetyczne. Mówiąc jakaś energia i inna energia, co masz na myśli? Częstotliwości tych Tak, energii? tak. Czyli to już było różnicowanie się i takie różne kombinacje? Czy to był proces chaotyczny, czy to był świadomy proces? Z zagęszczaniem się to był świadomy proces, to nie był chaotyczny proces. Powiedzmy chaotyczny proces, o ile tak można powiedzieć, bym powiedziała, że jest tam na początku, ale też tak nie można powiedzieć, bo tworzenie się w ogóle jakby wszechświata, czy tego impulsu, czegokolwiek, też była myśl tworzenia, tak powiedzmy. Ta energia tworzenia, twórcza. Czyli za tym wszystkim stoi świadomość. Tak, za wszystkim. Więc nawet to pierwotne wielkie wybuch, czy jakkolwiek nazwać, nie mogę powiedzieć, że to jest przypadkowe. Nic nie jest tutaj przypadkowe. I ten operator i to wyświetlanie tych innych obiektów na niebie, to, że To widzimy nic nie jest te przypadkowe. gwiazdy. Nic. Aż się ciśnie pytanie, jaki jest cel tego? W jakim celu zostało to zrobione? Ale to nie jest pytanie naszego widza, więc wróćmy do pytań. A tym może kiedyś jeszcze się zajmiemy. W Biblii jest napisane: gdy kurtyna opadnie, zobaczymy inne światy. Połącz je z pojęciem kurtyna. Ale cały czas jak właśnie interpretacja tych sformułowań jest inna niż chyba ktoś miał zamysł czy jakiś przekaz. Kurtyna tutaj akurat mówi o dostrzeżeniu prawdy. Nie, że coś fizycznie opadnie. O odkryciu prawdy. Prawdy o czym? O życiu. O istnieniu całym, tak? Tylko, że ta prawda tak Życiu. naprawdę, prawda wyszła już dawno na jaw. Czyli już upadła ta kurtyna, tak? W tych różnych sesjach badawczych, w tych przez te inne osoby, dużo osób przecież o tym mówi, co oni widzą, jak to wygląda. Przecież nie jesteśmy sami. Te inne światy to fizyczne czy duchowe? I tak, i tak. I tak, i tak. Czy to światy za pasmem lodu, czy nad sklepieniem? Tutaj przypomnę, że to jest teoria, że lody Antarktydy otaczają jakąś przestrzeń płaską Ziemi, na której są kontynenty i to jest pokryte kopułą i na tym wyświetlają się Słońce, Księżyc i gwiazdy. To pytanie pochodzi z tej jakby teorii. Czy to światy za pasmem lodu, czy nad sklepieniem? To tak jakby sugeruje się, że
Jednym z takich kopuł to jest Ziemia i nasze tu kontynenty, nasza przestrzeń i otoczone ściany lodu, za które nie możemy się przedostać, i że takich konstrukcji jest więcej. To inaczej po prostu widzę. Tak jak wcześniej opisywałam, a tu ktoś sugeruje, że tak jakbym teraz ja i nasze życie odwróciła jakby do góry nogami, wyszła z tego pnia i żyła tam i na tej przestrzeni, nie, bym żyła. Też bym widziała i częściowo niebo, i gwiazdy i tak dalej, ale już inaczej. Tylko, że tam jest jakaś sugestia, że nie ma wyjścia, czy czegoś takiego, że nie ma przejścia. Tak. Nie, ja się nie mogę zgodzić z tą teorią. Że w takiej niecce i ścianami tej ograniczonej przestrzeni są właśnie lody Antarktydy, że to są ściany. I to jest okryte taką kopułą i tutaj te wszystkie manipulacje na człowiekach są przeprowadzane pod tą kopułą. Nie. Nie, bo ja to widzę po prostu zupełnie inaczej, tak jakby odwrotnie to mówiłam. To teraz jak stoję pionowo, tak, ktoś by kazał mi się położyć, proszę sobie wyobrazić, tak? Teraz nagle leżę jakby po prostu na prawej stronie ciała i jakby mam w ogóle tu wszystko co innego. Nie. No jest w ogóle Człowieka inaczej. dotyczy bardziej przestrzeń tego pnia, to co mówię, w tą stronę. Co jest odniesieniem? Co jest odniesieniem do tych stron? Czy leżymy, czy stoimy, czy patrzymy w tą, czy w tamtą? Co jest odniesieniem? Bo patrząc jakby... Ja wiem o co chodzi. Jak to wytłumaczyć? Dobrze, wiem o co chodzi. Jedynie co, to mogę wytłumaczyć, że tak jak my stoimy, to tak jakbyśmy stali w poprzek dosłownie, tak jakbyśmy mieli bieguny z prawej i z lewej strony, a my byśmy żyli na tych drugich. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. I to, co na przykład my nazywamy biegunami, nasze odwracanie się, jakbym wzięła kompas, tak? I że pokazuje nam tą stronę, to i tak jest jakby zamknięcie w tym pniu. Ten pień, to mówisz o budowie Ziemi, czy o przestrzeni wokół Ziemi? Budowie Ziemi. Czyli my żyjemy wewnątrz. Tylko mówię, że są te konstrukcje tego, powiedzmy, tego pnia, tego nieba. I to wszystko tworzy kulę tak naprawdę, ale jak się przyjrzeć poszczególnym takim właśnie tym konstrukcjom mniejszym, to tak wygląda ta budowa. Mimo że wszystko wydaje się być okrągłe, tak jak sama te inne planety. Mówisz, że tworzy to kulę. Pień raczej jest wydłużonym walcem. Tak, ale cała konstrukcja Ziemi, patrząc na to wszystko jest okrągłe. A pień nie jest konstrukcją Ziemi? Składa się z elementów, które jakby tworzą tą całą konstrukcję. Jeszcze mam korzenie, jeszcze mam koronę tego drzewa, jest energia, która tu przepływa, jest wiele warstw, jest ten pień, który też jakby tworzy taki ten walec, potem jest to szkło, jest ta siatka matrixowa, jest jeszcze pełno blokad, różne tam energie jeszcze przepływają, bardzo dużo tego jest. Nikt fizycznie tak naprawdę nie jest tego zbadać gołym okiem, żeby iść, dotknąć, zobaczyć i opowiedzieć, jakie są warstwy. To jest nie do zrobienia. Fizycznie to jest nie do zbadania. Następne pytanie. Gdzie lecą nasze rakiety? Prawo, lewo. Albo na prawo, albo na lewo. To, co mówiłam. Jak jest wylot do góry, to później ona leci albo w prawo, albo lewo. I mogą się ewentualnie kierować do tego przejścia, tam gdzie są ta inna konstrukcja, o których mówiłam, w prawo albo w lewo. One lecą tak, a później jest albo tak, albo tak. A wylatują z tej konstrukcji? Nie lecą do góry. Wylatują do korzeni czy konarów?
Rzadko mogą, ale rzadko mogą. Ale to raczej nie rakiety, tylko już jakieś takie statki, czy bądź te obiekty, które są specjalnie przygotowane. A rakiety dokądkolwiek tam dolatują? Czy spadają do oceanu? Już mówię, moment. Raczej spadają. One nie lecą do góry, nie wylatują z tego pnia. To jest niemożliwe fizycznie do zrobienia. Chyba że portal by musiał być tam jakiś otworzony i nagle były w innej przestrzeni. To jest fizycznie, tak jak patrząc, tam nie ma opcji, żeby się przebić w ogóle przez ten pień. Rakietą bynajmniej. Czyli lecą poziomo. Najpierw pionowo lecą, a Tak. potem lecą w poziomie. I potem poziomo. I dolatują dokądś, czy spadają potem? I jest tylko pokazane nam, że rakieta wystartowała i poleciała, a potem, że niby w kosmosie są tam różne stacje i człowiek w tym kosmosie. Mogą dolecieć pod warunkiem, że polecą w tym kierunku, że jest przygotowany tak jakby ten obiekt, że on wylatuje tymi miejscami, o których mówiłam. Są tylko 2 miejsca, w których mogą, że tak powiem, wlecieć czy wylecieć, a nie, że wszędzie mogą się przebijać przez tą atmosferę, tak jak nam zawsze przedstawiają. To jest nie do zrobienia technicznie. Tak, ale a dokąd dolatują? Jak wylecą przez te otwory? To też jest ciekawe, bo ta przestrzeń na zewnątrz, mimo że powiedzmy inne planety, powiedzmy, że są stałe, bo też tworzą takie bańki, przestrzeń się zmienia. Przestrzeń to jest ruchome, to się zmienia. Powiedzmy planety, jakieś gwiazdy, jakieś takie obiekty są stałe, ale też nie wszystkie. A tak jak widzę, ta ciemna przestrzeń jest żywa, ruchoma, tak jakby następny żywy organ. To jest tak, ta przestrzeń, która jest dookoła Ziemi, planet i tak dalej, to jest ta przestrzeń, która miała zapoczątkowana ta energia z początkiem jakby tego istnienia wszechświata, tak powiedzmy. Jest jakaś masa, tak? Która tworzy ten wszechświat. Jak jest ta masa, zaczęły się tworzyć, miałam takie pojedyncze, nazwijmy to, mamy pojedyncze kule, gwiazdy, nazwijmy wszystko to jakimiś kulami. I teraz to są stałe obiekty, czy są energetyczne, czy fizyczne, to są stałe, a ta masa się zmienia, ona jest ruchoma, ona jest żywa. To tak jakby mamy czekoladę roztopioną i wrzucać tam jakieś cukierki i je mieszać, tak? Czekolada będzie cały czas się ruszała, się zmieniała, a cukierki zostaną, albo orzechy na przykład. Orzechy są twarde i one stoją tam, zostają już. A ta czekolada jest płynna i ona się rusza. A czym jest ta masa? To jest ta pierwotna energia stworzenia. Mogę to jeszcze inaczej porównać do czegoś takiego jak wszechświat, galaktyka inaczej. To jest masa. Tylko galaktyka zawiera w sobie te już bańki plus tą masę. Ta masa jest ruchoma, a nie, że te planety się ruszają, się przemieszczają, czy gwiazdy. Nie, masa się rusza. Czyli Dzięki jest temu to planety pole, tak? mogą się ruszać jakby na Jest odwrót. to oddziaływanie pola. Tak, o tak. Mhm. Czyli planety czy te obiekty poruszają się w polu pewnym, Tak, pewnych tak, sił. tak. No to wróćmy jeszcze do tych rakiet. Czyli są tylko 2 miejsca, przez które te rakiety mogą wylecieć? Tak. Czyli poza tym. Tylko też mówię, raczej nie rakiety, tylko raczej na Ziemi też są specjalistycznego statki, możemy to się nazywać kosmicznymi, jakkolwiek nazwać, które pochodzą z Ziemi, są budowane i konstruowane na Ziemi. I one bez problemu latają, wylatują. A rakieta nie może Bazują, wylecieć, tak? rakieta, ja to czuję jako zły materiał po prostu. I raczej to, co widzimy na filmach, że toczą Ziemię i tak dalej, to jest cały czas jeszcze, nie wiem, w tym szkle, przed tym szkłem, w tej barierze. Co masz na myśli, mówiąc w szkle? W szkle, w tym niebie. To oni są bardziej istnieją, są pomiędzy, jakby to powiedzieć, są pomiędzy pniem a niebem. I to daje ten efekt. Oni nie są w tej przestrzeni pozaziemskiej, galaktycznej. Tym niebem, które otacza pień?
Mhm. Czyli wylatują poza pień. Poza pień tak, ale poza niebo nie. Chyba, że przez te otwory, o których mówiłam, ale mówię, to są inna technologia musi być użyta, nie takie zwykłe rakiety. Inna. Ja bym to nazwała technologia bezogniowa, bez paliwa. Czy to niebo, sklepienie, kurtyna można nazwać sufitem? Jak ktoś chce tak nazywać, nie widzę dlaczego nie, ale to jest bardzo oddalone. Jeszcze jest jedno pytanie. Co znajduje się w gałęziach drzewa życia? Energia przede wszystkim. Początek energii, która zasila nas tutaj na Ziemi i ten pień cały. To jest energia zasilająca. A co znajduje się w korzeniach? To ma ujście energia. Dokąd? Zobacz. Do tego nieba, te korzenie jakby się wyginają i ona, mówię, to ma ujście i to dalej idzie po... To jest torus? Tak, tylko odwrotnie. Nie z dołu do góry, tylko z góry do dołu. To też jeszcze w zależności jak patrzymy. No jak tak patrzę, jak mam ziemię, tak, a jakbyśmy patrzyli w ogóle tak jak ja nas widzę, to w ogóle jest jakby odwrotnie, tak jakbyśmy z boku tą energię dostawali i ona potem wychodzi tak na zewnątrz i później z boku znowu tak wpływa. Czy chciałabyś jeszcze coś dodać? Hmm. To już wszystkie pytania. Rozłącz się teraz z tymi pojęciami. Całkowicie się rozłącz.